ei, seal finiši on ka.
Joel tuleb vist. Ja siin on nüüd meil mitmekordne Eesti meistel orienteerumisest näitamas, kuidas tuleb ületada kraave. Aga palun! Nii, paar sõna, kuidas te tegite seda ja mis on selle asja võlu? Hoogu on vaja. Õbekoll õpi hooga ja kõik murene lahendatud. Ma tänan teid!